Hello, Mising réngam, supak senda dukan séko video do monai dung. To ngo Jisuké jonmo din émna birthday gídak, odokké bulukké bala mondir, pobitro mondir dung, mondir dopé gídak. So kangkíkai, odokké ngo bombidak gift sém, édém bombidak. So Jisu photo bulu dung, so édém ngo gift bombidak. Jisuk légang bombidak je gift eta loi goisu. So prothom ngo bomdak ba, raijor karone idémpé, chithi ngo typing bitak. So idémpé ngo seal dém sin tuptak, odokké idémpé mane idé Jisu gana bulu dung idé. Idémpé ngo present ém bikap bomdung, mane keba konko sin ngo mogela, mane DTP motak na. So édém ngo present mokap gídung, odokké plus Jisuké photo, iyat photo dung, dek photo dung mane belek belek, belek belek okkai lokké photo dung. Odokké supak senda, so odokké Marigold biscuit dutangko bombidak. So sa tangko tínai punna. Odokké main main bostu aigol je candle. Candle ém sin bombidak. So édém lu bomgel ngo eta gift hisabot ngo goisu. Odokké video dém katíl dulang end of. Finally ngo pai golu, idopé ngo gípídubong. So kangkanopé lamté sokké hojai puraila létak. So katok takar ébú doram nadung. Odokké arang arang function sanction soli dup sage. So katíto video dém. Édé mondir sop ngo pítobong. So tani bulu dung arang arang bulu function sanction solil dung. So édé likhil létak, happy birthday. Oh, Merry Christmas émna likhil létak, sorry, ngo happy birthday to, Merry Christmas émna likhil létak. So édé katok. So kangkanopé hojai puraila lighting system ém bulum il létak. So kangkanopé decoration motak. So katoka. Oh, Durgeswar. বৰদিন émna koi. হয়নে? আৰু লগতে বৰদিন মানে অকণ বোলো আনন্দৰ দিন। খ্ৰীষ্টানসকলে এই দিন কি কৰে? আনন্দ উপভোগ কৰে। Ngoluké kamana, kintu du:yé ami ngolu sin silo séko séko gift sém biya aso, kenকুৱা ngolu amin domo dun moya aso, ngoluké sin dugu kuna. সেইকাৰণে কি কৈছে? খ্ৰীষ্টমাছ, বৰদিন মানে আনন্দৰ দিন খ্ৰীষ্টানসকলৰ কাৰণে। বৰদিন উদযাপন আৰু বেছি নকৰোঁ। Sé baiko sé. Sé píngadung kubong, odokké bolo, sata títo, function bulum kato, program bulum kato, odokké supak sina ido píngadung kubong, odokké idoklo video do marubong, okay, bye bye, odokké Merry Christmas. Thank you.